Bonjour à tous, aujourd'hui je vous propose un petit tuto de jeu d'Assassin, le dernier slow. Bon Ludo, tu m'avais demandé de faire la chanson que j'ai fait sur la chaîne, mais bon je la ferai plus tard. Comme je suis en train de travailler justement ce morceau, ça me fera un peu travailler, parce que je ne l'ai pas vraiment dans les mains. Et voilà, comme ça tout le monde y retrouvera son compte. Donc c'est pas vraiment de difficulté. Hein. Bon, on verra ça après. On dansait le dernier slow, comme si l'air des temps se trompait de tempo. Et si ce soir on dansait le dernier slow, un peu de tendresse au milieu du disco. C'était pourtant bien de danser très doux et de se fondre au coin, en oublier tout autour de nous. C'était pourtant bon, et moi j'étais pour finir sur les violons pour commencer l'amour. Et après on continue dans la même trame. Bon, vous voyez, c'est pas vraiment un point pour moi, enfin c'est assez clair pour le travail. On va voir maintenant les accords et l'introduction principalement. Donc les accords que nous allons trouver sur ce morceau, nous allons commencer par un sol, la mineur, si mineur ouvert. Donc on fera les 5 premières cordes, do. C'est tout ce qu'on va trouver sur ces accords. Donc pour les couplets, nous allons trouver deux fois l'enchaînement de sol, la mineur, si mineur, do, sol, la mineur, do et ré. Donc ça, on le fait deux fois pour le couplet. Pour le refrain, on commence par un sol, la mineur, si mineur, do. Alors, en fait, on refait exactement les mêmes accords que pour le couplet, mais ils sont placés différemment sur les phrases. Donc, à travailler, c'est l'enchaînement sol, la mineur, si mineur, do, sol, la mineur, do et ré. Voilà. Donc maintenant nous allons voir l'introduction en arpège, accord par accord. Donc maintenant on va voir l'introduction. Alors on va essayer de détailler chaque arpège par accord. Donc je le refais pour mémoire. Faire deux fois. Donc d'abord on va commencer par le sol. Le sol, on va venir pincer l'accord de 6 et l'accord de 3. Ensuite on va frapper l'accord 4, l'accord de 2 et l'accord de 3. Donc je répète, on pince l'accord de 6 et 3, on va bien frapper l'accord de 3, ensuite l'accord de 2 et l'accord de 3. C'est uniquement ce qu'on fait sur le sol. Donc je refais. Deux, trois,
termine sur l'accord de 3. Quand on a fait ça, on se positionne en accord de La mineur. Donc pour l'accord de La mineur, on va frapper l'accord de 5 et l'accord de 3. On va venir frapper l'accord de 4, et l'accord de 2, et l'accord de 3. Pareil que pour l'accord de Sol, si ce n'est que le prendre l'accord de 6, on va prendre l'accord de 5. Alors 5 et 3. Donc on frappe également 4 fois. Donc pour le La mineur, je répète. 3, 5 et 3. 4, 2, 3. Et ensuite on se positionne en Si mineur. Par contre, pour le Si mineur, on va frapper l'accord de 3. Et l'accord, on va passer l'accord de 4 et l'accord de 2. C'est toujours le même mouvement. Donc, accord de... On voit pas bien là. Alors, accord de 3 et accord de 4 et 2. On frappe l'accord de 3, l'accord de 1 et 2. Et là, quand on a fait ça, on va venir se passer en Do. Donc, je vais refaire l'enchaînement du Sol, du La mineur et du Si avant d'attaquer la suite avec le Do. Donc, pour le Sol, La mineur, alors. La mineur. Si. Refais encore une fois. La mineur. Si. Voilà. Pour le Do, ce sera exactement le même mouvement. Donc on va frapper. Donc corde 5, corde 2. Frapper la corde 5 et 2. Corde 3. 1, 2, alors je répète pour le Do, 5, 2, 3, 1, 2, et ensuite, on va faire exactement le même mouvement mais en se positionnant en Ré. Donc, corde 3 et corde 2, corde 4 et corde 2, corde 3, corde 1 et 2. C'est toujours le même mouvement sur chaque accord. Donc maintenant, je vais refaire chaque accord une fois, en laissant un blanc entre chaque accord. Donc le Sol. Le La mineur. Si mineur, le Do, le Ré, et revient en Sol. Par contre, pour la deuxième partie, on fait deux fois ce que je viens de vous montrer. Et pour la deuxième partie, pour le Do, on va rajouter, c'est-à-dire qu'on va frapper deux fois l'accord de 1. Pour venir attraper le Ré. Voilà. Maintenant, en ce qui concerne le morceau. Alors, c'est « Et ce soir, on dansait le premier slow ». Donc, on commence par le Sol. Sur le « Et », on commence en Sol. Et si ce soir... Sur le « Soir », on passe en La mineur. On dansait... Sur danser, on passe en Si mineur. Le dernier slow. Sur slow, on passe en Do. Comme, on revient en Sol. Sur comme. Comme si l'air du temps. Sur temps, on revient en La mineur.
se tromper. Sur tromper, on passe en do. De tempo. Sur les phrases suivantes, on commence avec le sol. Et on passe en sol. Si ce soir, sur soir, la mineur, on dansait. Si mineur, le dernier slow. Sur le slow do. Un peu, sur le 1, on passe en sol. Peu de tendresse. Sur le dresse de tendresse, on passe en le mineur. Au milieu. Sur milieu, on passe en do. Du disco. Voilà, ça c'est ce qui concerne le couplet. Donc je vais refaire une fois. Sol. Et si ce. Donc sol, si ce soir on dansait le premier slow, comme si l'air du temps se trompait de tempo. Et si ce soir on dansait le dernier slow, un peu de tendresse au milieu du disco. Voilà, donc je vais quand même mettre des petits diagrammes pour que vous puissiez vous repérer. En ce qui concerne le refrain, on reste toujours dans la même trame au niveau des accords, si ce n'est que les accords ne sont pas situés au même endroit. Donc on commence par un sol. C'était pourtant bien. Donc sur c'était, on est en sol. C'était pourtant bien. Sur bien, on est en la mineur. On va venir se positionner en si mineur. De danser très. Alors sur de danser, c'est un si mineur. De danser très doux. Sur doux, on passe en do. On revient en sol. Et de se fondre au point. Et de se fondre au point. Donc sur et, on est en sol. De se fondre, on passe en la mineur. Au point, on revient en do. D'oublier, d'oublier. Alors sur d'oublier, on est en do. Tout autour de nous. Sur nous, on revient en ré. Donc pareil que dans la première partie, on revient en sol. C'était pourtant bon. Alors sur c'était en sol, pourtant bon. Si mineur. Moi j'ai et moi j'étais pour. On revient en sol. Finir sur les violons. Sur violon, on revient en la mineur. Pour commencer l'amour. Sur l'amour, on revient en ré. Pas facile. Vous voyez que j'en prends le morceau en même temps que vous. Alors j'espère que c'est clair. Hein. Il faudra travailler ça. Donc je vais refaire une fois le refrain sans nommer les accords. Comme ça je les passerai dessus. C'était pourtant bien de danser très doux. Et de se fondre au point d'oublier tout autour de nous. C'était pourtant bon. Moi j'étais pour finir sur les violons pour commencer l'amour. Bon, par contre, je vais pas parler de la rythmique. Alors. Pour moi, je ferai ça bas, bas, haut, haut, bas, haut, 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 bas, bas, haut, ta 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 ta. Alors, vous pouvez donner, pour donner un petit peu de relief, vous pouvez accentuer l'attaque de vos accords.
là j'exagère un peu. Voilà, donc j'espère que c'est clair pour vous, et voilà, bonne gratte, dites-moi ce que vous en pensez sur la chaîne, et à la prochaine.